kamu sedang batuk ataupun bersin? Tahukah kamu ketika kita sedang batuk ataupun bersin terjadi pelepasan bakteri dan virus yang berasal dari pernapasan, baik melalui udara ataupun cairan dari dalam tubuh kita yang bisa menularkan ke orang lain. Namun, kita bisa mencegahnya dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, saat kita batuk ataupun bersin, jangan lupa menggunakan tisu untuk menutupkan hidung dan mulut kita. Segeralah buang tisu ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu, kita bisa menggunakan lengan baju bagian dalam. Kemudian, segera cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Untuk tindakan pencegahan, sebaiknya gunakan masker saat keluar rumah. Dan ingat, jangan membuang ludah di sembarang tempat. Nah, dengan menerapkan etika batuk dan bersin ini, kita turut membantu mengendalikan infeksi di lingkungan sekitar kita.